Cara setting kertas biar bisa F4 ya. Device setting, paper size ya. Nanti ini legalnya dihilangi, terus kemudian klik saja langsung ke folio ini ya, fullscape atau folio ini dicentang, kemudian di OK, apply, OK, selesai. Nah, sekarang sudah bisa digunakan di Word ya. Ukuran kertasnya bisa diatur ini. Nah, sekarang udah muncul. Oke.